Şandê şima weş bo temaşekerdoxê erciyayî, ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz nuştox Murat Canşad o. Murat, ti xêr amê, sarê çiman ser amê. Xeyrî mîyan de bê, serê çima şima weş bê. Spas kena. Temaşekerdoxê erciyayî, Murat Canşad Dêrsimij o. Yanî Pulumur de şima vanê, Pulumur ra vanê Pulur, wina nîyo? Ovacık ma vanê Pulur, yew zî Pilemurî esta, Pulumur. Pulumurî ra yo, Pulumurî de amo dinya. Wina nîyo? Nê, ez Pulur de, yanî Ovacık de amaya dinya, la mi Pulumur de wend. He, ti Pulumurî de wendo, belê. Mektebo, yanî leylî yê yatilî vanî, Pulumurî bide bi o mentiqa de, yanî Pulur de. Nêzdî yewbînan ê, sînorê xo yew. Belê, uca de, yanî mektebo yatilî ma vanî tirkî, wext kirdkî vanî leylî, uca de wendo. Cuwa pê lîse Xarpêt de wendo. O unîversîte Îstanbul de beşa, ma vacî zanistîyê sîyasal de, Unîversîteyê Îstanbul de wendo. La çi eyb ki wexto wendox bîyo, serranê 90 de, 94, 95 de falan amo tepişten. O 30 ser ceza girota. Yanî 30 ser ceza, heta muebet ceza girota. O nizdê 30 ser mendo. Yanî wexto merdim vano, nişkeno vajo. Yanî yo însan 30 ser sinî, yanî hepis de maneno. Yanî çi eyb ke 30 ser hepisxane de mendo la hema, yanî o ma vera şima vinenî, maşallah, zaf ciwan ayseno, yanî zaf rind ayseno. Teber ra merdim wexto ewnîyeno tira, yanî qet ferq nêkeno ke hende ser hepisxane de mendo. Tu xo hol pawito, hol miqatê xo bî. Belê, temaşekerdoxê erciyayî, Murat Canşad hepisxane de dest bi nuştişê kirdkî ya kirmanckî, zazakî kerdo. Ez yê rewna taqîb kena, çunkî kovara Vate de her wext hîkayeyê ey amênê neşir kerden. La hem hîkayeyê nuştene hem zî nuşteyê bîn nuştî her wext. Rojname û kovaranê cîya cîya de hîkayeyê ey û nuşteyê ey amênê neşir kerden. Û heta nika çar kitabî ey amê neşir kerden. Kitabo verên Xafilbela, Weşanxaneyê Vate ra, Hesê Mişî, Çira, Weşanxaneyê Roşna ra, Waştî zî Weşanxaneyê Roşna ra. Û no demo peyîn bi namê Elik û Fatik yew kitab reyna ame neşir kerden Weşanxaneyê Vate ra. No Zazaname, nameyo bîn Zazaname yo, ma nê kitab ser o vinderê, ê bînan ser o zî vinderê. Û Murat Canşad destana ma ya meşhur ya netewî Mem û Zîn zî açarnaya kirdkî. No zî yanî Weşanxaneyê Roşna ra ameya neşir kerden. Belê, ti yanî reyna xêr amê, sarê çiman ser amê. Nika çigo yanî persa mina vêrîn, ti sinî û çira bi gorê kam huqûqî muebet hepis girewt bi, no muebet hepis amê ceza kerden û 30 ser hepisxane de mendî û Tirkîye de wexto yo însan muebet hepis bigiro çiqas maneno, yanî şart û şurut sinînî? Almanya de ger yo merdim muebet hepis bigiro 15 ser hepisxane de maneno, 15 ser ra pey ewnîyenê rewşa ey ra, gorê rewşê ey eşkenî veradî, yanî eşkeno serbest wero, bêro veradaye. Berxudar bê, şima xeylê pesnê mi da. Rast a, ez 30 ser zerre de menda. 1995 de kewta zerre, 2025 de vecîya teber, mi 30 serrê xo kerd temam. Ez tira, yanî bi nezerê mi, ez ê çî rê ceza nêvana. Ku alaqayê xo bi ceza çin o. Ez meseleyê sîyaset ra, welat ra, milet ra kewta zerre. No mucadele o, o mucadele zerre de beno, teberê welat de beno, ma vacê, yewna cayan de beno. O semed ra mi çi rey xo mehkum hîs nêkerd. Yanî her ca de, ez zerre de bî, teber ra zî bînî, ku zerre de nêbîyênî, ma ancîna zî aynî çî kerdênî, aynî rayîr dayênî xo ver. 30 serr zerre de mendiş mi rê xem nîyo û zerrê mi pê nêdejeno. Yanî belê, na zî mutewazîyê to ya tabî. Nika ti, mi çend rey îta çend embazan ra pers kerd semedê ku, yanî mi nêdîyo. Na cuyê mektebê yatilî sinî yo çi ya? Yanî ti yo domanî, ti kê xo ra kuyenî teber, şinî, yanî mektebo ke leylî uca de manenî, çi bedilîyeno, sinî çi bedilîyeno heyat merdim de? Gerçî ti zaf dûr nişî, yanî ti nizdî hêna Kurdistan de, yew qezayê Kurdistan de şîno mekteb, ama ancî zî yew çîyo ku heyat merdim de yew bedilîyayîş o. Heyatê ma, tutekîya ma, bîlxasa ez yê xo vacî, yê zaf kesan zî bi o qeyde o, bi rehetê derbas nêbîya, nêvîyarta. Ez wexto ke ewnîyena halê xo ra, halê keyê ma ra, halê Dêrsim ra, ma 38 de darbeya girane girewte. O ra tepîya zaf nêbîyayî ameyî ma ser de. Mektebo leylî hetêk ra semedê ma mecburîyet bî. Ez dewe de ameya dîna, tutekîya mi, qicekîya mi, domanîya mi dewe de vîyarta. Dewe de zî mekteb çin bî. Ya ti nêwanenî, ya zî ti mektebo leylî rê mecbur manenî. Wexto ke ez şîya, ez 7 serre bîya, 8 serre bîya. Semedê tutêkî çîyo zehmet o. La ez uca de teyna nêbîya, ma Pilemorîye de beno ke 500 talebeyî bî, lacî kêney, aynî zehmetî înan zî dîya. Belê. Nika mi tu sinî dest bi nuştiş kerde, ma bê ma yê ser o. Wexto ke mi wendênê, alaqayê mi bi qeleme, bi nuşten estbî. La mi o wext bi tirkî kerdênê. Badê badê tirkî mi rê xag ama, xam ame. Mi dest bi zazakî kerd, dest bi kirdkî kerd. Yanî ziwanê ma, edebîyatê ma, kulturê ma mi rê hîna kamil yeno, weş yeno. Ez têna yew nimûne bidî, beno ke derg beno. Belê. Ma vajê tirkî de wexto ke to behs kerd, ti têna vanê taş. Lazim o ti bêjê ci, yanî çeşîtê ci vajê, ti sifat, yanî sifet biyarê vernî. Ma vajê yuvarlak taş, büyük taş, ufak taş, yassı taş. Lê ziwanê ma de, yanî zazakî de, evet, yew kerra, yew kemere, wexto ke hendê serê giştan a, ma a rê vanê xîçe. Belê. Wexto ke ma vajê zerrê destê merdim binêk dekena, ma a rê vanê kuçe. Wexto ke binêk girda merdim teyna erd ra bi serê xo hewa dano, wedarano, ma a rê vanê xirxe. Wexto ke zêde gird bî û ban viraştiş de bi kar ardi, yanî merdim tenya bi serê xo nêeşkeno erd ra hewa bido, ma a rê vanê hîme. Wexto ke ma vajê duzeka, yanî tirkî vanê yassı, evet, ma a rê vanê sale. Wexto ke duzek û hurdîyeka, ma a rê vanê salike. Wexto ke duzeka gird a, nêmey xo serê êrd ra, nêmey xo binê êrd ra, ma a rê vanê teht. Wexto ke ma vacê nêmeyê xo serê erd ra, nêmeyê xo binê erd ra, binêk zî tîk a, ma a rê vanê luh. Wexto ke bi tirkî kaya bî, ma vanê kemer, zinar. Belê. Ê nika têna taş kewto, hende nameyî kewtê. Belê. Çi cayê. Ferqê xo ez uno no şekil vacî. O semed ra zazakî mi rê hîna dewlemend yeno, weş yeno. Yanî mi bi ma vajê mîlîtanî, serê wişkî, ez edebîyatê xo tercîh nêkerdo. Seba ke weş o, seba ke delal o, estetîk o, o semed ra mi tercîh kerd. Nuşteyê min ê tirkî zî estbî. Mi nuştêne, dêne kiştê bavê mi wendêne, mi rê weş nêamêne. Yanî çîyo ke zerrîya min de nêkeno, zerrîya kesanê bînan senî de keno, o çîyo cîya wo. Belê, nuştê tirkî, tu kam tema ser nuştenî an zî yew ca de amêne neşir kerden? Nuştê mi zêde ma vajê ser, wextê ciwanîya xo de ez bi ruho mîlîtanî, mîlîtanvarî mi hereket kerdêne. Mi çîyê sîyasî nuştêne, çîyê îdeolojîk nuştêne. Û yew kovare estbî, kovara Yurtsever, Devrimci Yurtsever Gençlik. Mesela wextêk o kar mi girotbî xo ser, mi kerdêne. Sewbîna zê cigêrayîş nuşteyê mi estê. Mi ê bi namê xo nêvetê. Mesela yew kitabê mi esto bi tirkî. Min û hîrê embazana wextêk ra hedre kerdbî. Ez o wext 22 serre bîya. O kitab vêcîya, ama wexto ke ez behsê xo kena, behsê edebîyatê xo kena, behsê kitab nêkena. Yew zî yewna çî vacî, şima nika behsê kitabanê mi kerd. Heta nika panc kitabê bi çap bîyê. Şima çar va, Waştî esto. O zî 2015 de Weşanxaneyê Roşna ra vêcîya. Mi va Waştî. Yew Xafil Bela esto, kitabê min o yewin o. Belê. No qeyde. Hesê Mişî kitabê min o diyin o. Waştî kitabê min o hîrêyin o. Çarnayîşê Mem û Zîn xebata çarin a. Alik û Fatik û kitabo peyên xebata pancin a. Belê. Belê, mi va çar kitab, yew açarnayîş. Açarnayîş ma rast, tamam. Tamam, o qeyde beno. Açarnayîş ma cîya kenî, belê. Nika wazenê yew parçe, yew hîkaye xo ra biwanê? Beno. Seba ke zêde derg nêbo, ez yew hîkaye xo ra teyna qismê peynî biwanî. Tabî, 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 yanî yew qisim tena. Tamam. 12 rojan dima Yilmaz ancî bi eynî hewa kewt zerre. Apo Husên, wurze, wurze! Nêweşî binê lihêfî de sukit ra xo lewna. Se bîyo babawo? Înanê koyî eşto qereqolê deşti ser. Dest û req û rû derg kerd. Hela mi rast bike. Yilmazî lihêf da kinar, cili ser o rast kerd. Bêhal bî. Nefes û nalayîş ginayêne têver ro. Ximazigî rinda rind şibî war. Bazî sey dimê hurakî mendbî. To vatêne qerqut cili ser o ca kerdo. Seke biaresîyo, çend rey peser û peser û nefes girot da. Vengê Yilmazî ser xîçêk xo çarna. To va se bîyo? Înanê koyî eşto dewe ser. Vanê 40 tenî merdê. Hele mi rê tasêk awe bîya. Yilmaz tase ardi, tasêk awe arde, kişte de ronişt, pê daye şimitene. Kulma peyêne ke kerde war, of vat, xorinî ra nefes da teber. Apo Husên, ti vana kamî kerdo? Se kerdo babawo? Kamî eşto qereqolî ser? Ê apocîyan kerdo. Belkî partîzanan kerdo. Hewnê mi yeno. Meke ez hewna şêrî. Seke rew rew aynî çî keno, Yilmaz ancî kewt zerre. Apo Wusên, Apo Wusên! Qet xo nêlewna, binê lihêfî de madeyê xo tirş kerd. Tey, se bîyo lalaw? Înanê koy eşto qereqolê deşti ser. Eşto ser, eşto ser. Xirrê mi ra ke eşto ser. Belê, spas. O wext ma tu çi wext dest bi nuştişê hîkayeyan kerd? Mi 2003 de dest pê kerd. Mi hîkayeyê xo verê Kovara Vateyî rê ray kerdî, riştî. O het ra Kovara Vateyî, qismêk embazî, faydeyê xo mi rê zaf bî. Ez înan ra zaf çi musaya. Cuwa ver mi Kovara Vateyî teqîb kerdêne. Yew zî o hetanî o wext ez gramer ser xebetîyayêne, gramerê zazakî senî beno. Wexto ke mi dest pê kerd nuşteyê xo erşawitî teber, kek Îhsan Espar, mamoste û pîl Malmîsanij beno, kek Roşan Lezgîn beno, Deniz Gündüz, Bedriye Topaç, mi rê ardimê înan zaf bîyo. Ez tîya de înan rê selam û hurmetê xo vana, ku ez nameyê mi ku yeno zanayîş ke mi hende çi ardo pêser, bi desteg û teşwîkê înan bîyo, ê weş û war bê. Spas kena. Tabî, yanî, a wext ra haya ma to esta, yanî, semedê go tu Vate rê, yanî, nuştêne, hîkayeyê xo Vate rê şawitêne, xebera ma to ra esta. Sinî kitab ameynî zerre, şima sinî zerre de eşkaynî, yanî, binusî û nuşterê xo bişawî teber, û wextigo tu alaqa tu û ziwan bî, tu waşt ziwan ser o bixebitî, mesela sinî çî tu het bi, materyal tu sinî peyda kerdêne, tu kam materyal ra, yanî, ma vajî îstîfade kerd, xebata gramer ya xebata zehmet a, yanî tu çi tu dest bi, yanî sey çime, sey materyal? Zerre de eno kar zehmetîya xo zêde ya. Hepisxaneyan de ziwanê ma hîna zî qedexe yo. Hîna zî wayîrê statû nîyo. La ferqêk esto. Verî vatêne ke qedexe yo. Qet qebul nêkerdêne. Nika binêkê demokratîze bîyê, o qede vajê. Belê. Binêkê semedê heqê merdiman bîyê hesas, bîyê tenik. Vanê qedexe nîyo, la tercumanê ma çin o. Aynı muamele. La muamele nêbedilîye. Wexto ke vatêne qedexe o, aynı muamele. Nika zî aynı muamele bi nameyê tercumanê ma çin o vacêno. O semed ra hîkayeyê mi, kitabê mi ez hetê ra kî nêmcet vînena, nême vînena, temam nêvînena. Wexto ke mi nuştêne yew hîkaye ardêne pêser, ez kewtêne dima ke ino hîkayeyê mi vîndî nêbo, nêkewo destê gardîyanan. Ez zey çimê xo ser o lerzayêne. Hetanî mi vetêne teber, beno ke canê mi, ruhê mi canê mi ra vêcenê. No têna yê mi nê, ê embazan hemeyan o qeyde. Û ti çîyê nusenê, yew hîkaye, yew nuşte nusenê û tu ser o lerzenê ke çîyêk pê nêbo. Ne zî wextê nuştiş de, wexto ke yew çî dosya amade bî, ku verê şîro çapxane, nuştox gêno a dosyaya xo ser o umumî xebetîyeno. Ê mi o qeyde çîyêk nêbîyo. Yewna zî edebîyat de krîtîk kerdiş, rexne kerdiş çîyo muhîm o. Ê mi çi eserê mi, çi kitabê mi merhaleyê gama rexne kerdiş de nêvîyarto, bê rexne mendî. O semed ra ez hîkayeyanê xo, xebatanê xo yê ke heta nika mi kerdî, nêm û nêmcet vînena. Ya, rica kena. Tabî ma enîgo teber de, ma wextigo yo çi nusenî, ma ye çend embazan ra şawenî, ê embaz wanenî, reyna ma ra şawenî. Ez bi xwu wina kena, yanî belkî tay embaz nêkenî, ama ez hema hema her nuştê xwu, her hîkayeyê xwu yew di embazan ra şawena, fikrê înan gena, gore eyna rast kena, yanî tu herhalde îmkanê tu wina zaf çin bi yanî. Nê, qet çinî bî, kek Seyîdxan, qet çinî bî. Belê, ma nika biyerme edebîyat ser o. Yanî ti hîkaye, mesela hîkayeya ku ti yo parçe tira wend, sê raştî aysena. Yanî ma vacî tirkî vûn gerçekçi, toplumcu gerçekçi ya da. Yanî tu hîkayeyên tu de fiksîyon hêna zaf o, raştîyê zaf a, ti sinî yo hîkaye nusenî, yanî îskeletê aye sinî anî meydan, sinî awan kenî, ti karakteranî xwu sinî vîjnenî, karakterî tu, yanî karakterî rastekînî, yanî kesê ku dormarê tu de ti nas kenî, êyî an zî ti bi xwu îcad kenî? Yanî tarzê mi senî tarz o, no mewzû edebîyatkaran, rexnekaranê edebîyatî eleqedar keno. La ez bi kilmekî wina vacî, hîkayeyê mi zêdetir çîyê rast î. Yanî ma ra cîya nîyê. Teyde ma vajê dewijê ma estê, teyde mamurê ma estê, teyde ê ke kewtê hepis, hepsîyê ma estê. Zêdetir hîkaye mi bi o şekil e. Yanî bi şeklo rastî nusîyayê. Qismêk hîkaye mi zî estê, mi îlhamê xo vistonikanê ma ra giroto, sanikanê ma ra giroto, sey ser rastî, yanî gerçeküstü o şekil zî, bi o tewir zî hîkayeyê mi estê. Hîkayanê mi de her nuştox, ez bawer kena, wexto ke nuseno, heyatê xo ra tayn çîyan dekeno mîyanê hîkayanê xo, mîyanê romananê xo. Ez ne înan ra cîya ya, ne zî ê hîkayeyî teyna yê min ê. Ez hem têde esta, hem zî têde çin a. Yanî mi teyna hal û meseleyê xo nênuştê. Mi hal û meseleyê welatê ma, miletê ma nuşto. Seba ke ez zî leteyê nê hal û ehwalî ya, ca ca ez zî tede esta. Belê, yo nuştox vano, vano yo nuştox çi zî binuso, tirkî vanî ya bilim kurgu. Yanî zî binuso, îlla kî o tede esto. Yanî hemen hemen her nuştox hîkayenê xo de, romananê xo de zêd kêm esto. Na yo rastî ya. Ti mi va, yanî karakteran ti, yanî sinî vîjnenê, ti karakteran çiqas bedilnenî? Heta kam derece, kam çî ti karakteranî ke, yanî raşta heyat de estî û ti nas çi kenî, yanî? Çunkî ge-ge ma hîkayeyan de karakteranî ke merdim raşta nas keno estê, mi ti heta çi derece bedilnenî? Yanî ez rastîye vacî, dest bi kirdkî dest bi nuştiş kerdiş, caw zey hepisxane de karo ke hesas o. Metodê mi, mi verê çîyanê basîtan ra dest pê kerd. Ez o dima gam bi gam avêr şîya. Verê mi, fiqra vanê, mi fiqrayî ardêne pêser. Badê mi embazanê xo rê mektub nuştêne. Badê badê mi dest bi hîkaye kerd. Yanî merdim verê bi ziwanê xo çîyê zerrê xo vajo. Mi o çi kerd? Kitabê min o verên, ez bahsê karakteranê înan bikir, Xafilbela. Evet. Zêde ra zêde têde karakterê tutêkê estê, qicî estê, domanî estê. Qey mi o qeyde kerdo? Ê heyatê tutekan hîna sade o. Ma vajê heyato ke zêde çetrefîl nîyo, girîftar nîyo, merdim hîna bi rehetî nuseno. Ma vajê qalê înan, hîssîyatê înan çî basît ê. Mi zî înan ra dest pê kerd. Hîkayeyê kitabê diyin de ê karakter hîna avêr berdê. Ma vajê dewij tede esto, ma vajê yew memur tede esto, ma vajê yew sergardîyan tede esto, yew polîs tede esto. Nê heme tede estê. La hîkaye kitabê verên de zêde ra zêde karakterê xo tutêkê qicî. Belê. Ti kam nuştoxan ra, ma vajî, zaf îstîfade kerdo? An zî tesîrî kam nuştoxan de mendî eşkenî, yanî xwu, yanî yew çend nuştoxan sey ma vajî mîsal xwu rê bigirî. Şart nîyo tabî ti persê na cewab, cewabê na pers bidî, ama eger estê. Mesela Hudayî vano tayê hîkayeyê ê manenê hîkayeyê Gogol. Hudayî Morsumbul wina yo çî nuştibo. Ez silam û hurmetê xo rê vana, xoca nê meseleyan de kamil bîyo, zaneno. O semed ra ez çîyêk nêvana. Wextêk mi edebîyatê dinya zaf wend. Ma vajê mi verê sîyasî tarîx ê welatan wendêne. Dima ra edebîyatê înan. Ma vajê sîyasî tarîx, tarîxo sîyasî ê Fransa, dima ra edebîyatê Fransizan. Evet. Ma vajê Hugo, Balzac, ê sîyasî tarîx, ê tarîxo sîyasî ê Rûsya wendêne, dima ra nuştoxê înan, edebîyatkarê înan. Ma vajê Tolstoy, ma vajê Çarnişevskî, mi î zaf wendê. Ez hetê nuştiş ra, hetê îfadekerdiş ra Balzac û Tolstoy ra ez hes kena. Keyfê mi pê yeno. Wexto ke mi dest bi nê çi wendêne, edebîyatê ma zey kullîyatî hîna nêamabî pêser. Belê. 2004 ra pey, hîrê ra pey edebîyatê ma giran giran ama pêser. Nika ez zêde ra zêde edebîyatê ma wanena. Ez nika ewnîyena edebîyatê ma ra, edebîyatê şar zey kullîyatê amewo pêser, edebîyato klasîk zey kullîyatê amewo pêser, ma vajê edebîyato modern esto. Mesela ez nuşteyanê, romananê Deniz Gündüz ra hes kena, weş nuseno. Hîkayeyê Roşan Lezgîn weş ê, delal ê. Nika nuştoxê ma yê cenî estê, ê înan weş ê, delal ê. Ma vajê edebîyato klasîk ra zey dîvan edebîyatî, edebîyato ê ke dîvanê xo veto zey Mehdî Özsoy. Nê nuştoxî, ez înan ra îlham gêna. Belê, spas. Ti yewna yew hîkaye biwanî wazenî, kilmkî, ma dom kenî. Yanî hîkaye ra zêde ez vana kitabê xo yê peyên. Ma yenî şîîr. Ma yenî şîîr. Ma yenî ay ser. Hema wext ma esto. Yewna kilmkî yew hîkaye biwane, eger, yanî, mumkun o, an zî wazenî. Yew hîkaye ra qismêk biwanî. Na hîkaye zî kitabê min ê verênî ra wa. Belê. Yanî şert û mercanê hepisxaneyî de nusîyaya û hepisxane îfade kerdo. Belê. Ez ancîna zî seba ke têde dîyalog zêde estî, belê, ez a hîkaye ra biwanî. Tamam. Nameyê hîkaye ez hol zanena. Na hîkaye min a verên a, mi bi hîkaye na hîkaye dest pê kerd. Dest pê kerd. A semed ra çimê mi de qîmetê xo cîya yo. Ez uca ra biwanî. Tamam. Şima ser o. Gulûri dimi ra dengbêjî vengê xo dard wê. Veng lerzokin, xorîn û giran bî. Oda ra yewî bi coş û heyecan vat, "Kazo yo ha!" "Nê, nê, Miho yo," vat yewê bînî. "Kazo yo, Kazo," vat yewê hîrêyinî. "Nê, nê, Miho yo," vat yewnayî. Hempayî bîy zêde. "Çi Miho yo, mal nêkerd, Kazo yo, Kazo." "Hey, keyê to awan nêbo, to qet Miho goşdarî nêkerdo?" "Belê, belê, Miho yo." "Heval, ez zanena ke Kazo yo. Ez zî sey nameyê xo zaneno ke Miho yo." "Yaw arkadaş, ti çira dîretmîş kenê? Ez weş zanena ke no mêrik Miho yo. Tornê xalika ney leyê ma de bî. Ma pîya înşaat de şuxulîyayêne. Errik, çi Miho yo? Heval, ez zaf rind zanena. Zaf rind nas kena. No mêrik Kazo yo. Cîranê lajê apê ney, kêleka dewa ma ra yew dewe ra kêneke remnabî. Ya, ya, Kazo yo. Yaw, şima çi adamî fittirmiş kenê? Qey ma Kazo goşdarî nêkerdo? Çi Kazo yo? No mêrik Miho bi xo yo. Cilî wilî zerre girt. Êdî kes vengê radyoyî nêhesnayêne. O wext kotî ra ke vêca, Hecî kufkuf kufkufuya, dês û keyber mist kerd, kewt zerre. Muruzê xo kerdbî tirş. Yewî vengê xo berz kerd. Ê deqeyêk, ma Hacî ra pers bikerê. Hacî, no dengbêj kam o? Oda bîye bêveng. Hecî hebê bî bul, radyo goşdarî kerd. No Zaharo yo, vat. Kesî ra veng nêvêca. Her kes vindert. A game şuare qedîyaye. Tayê vêcayî teber. Di tenî korîdor de tekeleke de bî. Yewî bi vengê de nizmî ê bînî rê vat, ez hol zanena, Miho yo, Miho. Spas kena. Îta dîyo çî ame mi vîr. Ma dengbêj goşdarî kerdêne, dew de kê birayê min o pîl de. Yo dengbêj ti zanî hîkayeyan vanê. Yanî heme deyîrê înan, kilamê înan yew hîkaye ser o yê. O dengbêj va qedîya, uca tede yo hadîse bî, na rê, uca de milet munaqaşa kerd, tayîn va ni gure ana bîyo, tayîn va wina bîyo, yo dewij ma bi, va wila ena mesela unca şima sêdxonon, yanî tîyemûn de hal bikerê. Yanî ma kê ma ra win kê sêdxonon, o rid ra va na mesela anca şima sêdxonon hal bikerê. Yanî nika no munaqaşeyê înan, aya ard mi vîr. Pekî nika bi no munasebete nayê persî. Nayê dengbêjan, heyatê to de çiqas tesîrê înan esto, tu çi wext no kultur, no çî nas kerdo, şima het de qijê şima de bi, çîne bi, çiqas bi? Derheqê dengbêjan de fikrê mi binêk cîya yo. Ez vana, komelê ma, yanî komelê ma kurdan, yew pare kultur ra pê nêyeno. Mîyan de cîya cîya kulturî estê û cîya cîya tarzî estê. Dengbêjî tarzê komelanê koçberan a. O zî zêde ra zêde mîyanê kurmancan de estê. Wexto ke ez zazayan û kurmancan dana têver, ê ma zazayan, kirdan kulturê xo zêde ra zêde kulturê dew o. Ê kurmancan zêde ra zêde ê zozanan o, ê deştan o, berîyan o. Ma ewnîyay deyîran ra ma eynî çi vînenê. Deyîranê kurmancan de tim behsê xeyman beno, yanî kon vanê tira. Belê. Behsê mêşnayan beno, mîyan beno, behsê berîvanan beno. Ê zazayan de ti ewnenê behsê bostanî beno, behsê hêgayî beno, behsê mangayan beno. Hetê ma de, hetê Dêrsimî de tarzê dengbêjî çin o. Tarzê hozanan esto. Hozan o keso ke hem hacetê xo yê muzîkî ceneno, yanî dano piro, hem zî vano. Evet. Ê dengbêjan o qede nîyo, dengbêj teyna vano, enstrumanê xo çin o. Evet. O semed ra hetê ma de yew zey dengbêjan vajo, ê vanê no kalîte têde çin o, tam têde çin o, enstruman têde çin o, hacet têde çin o, teyna vengo sade o. Ha, îşte, ma vajê hay hay hî hî keno, keno de şino. Yanî amorf o, vatişê xo amorf o. Ê hozanan hîna formê xo bêlî yo, hîna formê xo ma vajê ahengê xo bêlî yo. O semed ra hetê ma de dengbêj ney, hozanî estê. La ez zanena hetê kirdanê cêr de tesîrê dengbêjan esto. Ma vajê terefê Lîcê beno, terefê Hênî, Pîran û cayan de, terefê Palo û cayan de esto la terefê ma Dêrsimî de hozan ney, dengbêj ney, hozanê ma estê. Spas kena, xwu ra no rid ra ez persa. Yanî mi waşt, yanî ti nê înformasyonan bidî, yanî baş bi. Yanî ma het de zî mi yanî no derheq de cigîrayîş virasto, kitabê mi zî esto bi namê Kilamê Çewlîgî. Raşt a, yanî ma het de zî dengbêjî ko kirdkî vanê heme heme çin ê, yanî zaf kêmî hetî Sîwan de yo di tên mi dî, yanî la dengbêjî go kurmancî vanê, ma het de tesîrê înan esto. Yanî hem kasetê înan zaf amenê goşdarî kerden, xwu wextê qijê ma de wina, yanî semedê ko kirdkî kurmancî, kurdî qedexe bi, înan keyeyan de kaset dekerdenî bi metodo prîmîtîf û ê kaset wina dest ra dest gêraynî. Kasetê heme dengbêjan, Şakiro, Zahiro, Ehm Bîyerteyî, Sidiq Baxşeyîş falan hemîyan kasetê înan bî û planê ma goşdarî kerdenî. Belê, ti hepisxanê Çewlîg de zî mendî. O heta yo hîkayeyê tu de tu behsê hepisxaneyê Çewlîg kerdene. O tu binê sankî embazê xo rexne zî kerdene, embazê hepisxane, una ho mi vîr do, mi vîr de mendo. Ti Çewlîg de çiqas mendî, çi musayî, çi, yanî hepisxane tayê vanê sey mekteb o, elbette yanî mekteb ez wina nivînena tabî de, yanî helbette her ca merdim çî museno, wexto biwazo. Ama yanî keşke hepisxane qet çinê bo yanî. La Çewlîg, hepisxaneyê Çewlîg de yanî tecrubeyê tu çi bî? Yanî eştenî se vacî ma rê? Hîna ke ez hepisxane de, nê, nê, ez wexto ke hepsî bîya şîya hepisxane, cuwa ver ez Çewlîg nêşîyebî. Wexto ke ez hepisxane ra vêca, karê min o tewr verî ez şîya Çewlîg, mi Çewlîg bi çimo azad dî. Ez Çewlîg ra zî, Çewlîgijanê ma ra zî hes kena. Cayê înan zerrîya mi de, ma vajê hîsanê mi de cîya yo. Yew embazê mi estbî, lajê Şêx Mehdî Özsoy, Felat Özsoy. Ma new serr pîya mendî hepisxane de, ey mi rê tim û tim bahsê Çewlîg kerdêne. Bahsê 80, 70 o wext çi bîyo, bahsê Rençber Azîz kerdêne, bahsê Şêx Mehdî kerdêne. Belê. Tim û tim vatêne û vatêne, vatêne û vatêne. Yanî o wext mi goşdarî kerd. Nêqedîyenê. Çolîgî Mi goşdarî kerdêne la zêde ez pê eleqedar nêbîya. Badê ez ewnîyaya ke zaf çîyê delalî mi rê vatê. Ez şîya hîrê serr Çewlîg de menda, hepisxaneyê Çewlîg de menda. Ez ê hîrê serran hepisxane ra nêhesebnena, hesab nêkena. Qey hesab nêkena? Ez tîpê F tîpî ê hepisxaneyê Edirne ra şîya uca. Wexto ke ma Edirne de bî, ma ser o zext û zor zaf zêde bî. Yanî telefon de nê, destûr nêdanê ma bi ziwanê xo qesey bikerê. Wexto ke ma yew embazê xo vênenê, silam danê, o silamê ma bîle beno mesele. Ez şîya hepisxaneyê Çewlîg, ê gardîyan mardîyan pêro zazakî qesey kenê. Ti vênenê yew gardîyan ama hema kursî ant binê û vano ê kêf to hol, ê halde kêf to pê nêro. O semed ra Çewlîg hepisxane nêbî, rasta zî zey keyê ma bî. Ma uca de rehet zî xebetîyaynî. Zaf karê weş zî kerdî, zaf karê delal zî mi dî. Yanî çi embazanê ma ra, çi memuranê uca ra, Homa tira razî bo, merdimê weş bi delal bî. Belê. Ma nika Memê yo, tu yo kitab, kitab nê tu destana Mem û Zîn tercume kerd. Yanî kerd zazakî, kirmanckî. No fikir sinî ame to û tercume kerdişê nayî de, yanî çi zehmetî bî? Yanî rehet nîyo Mem û Zîn tercume kerdişî, açarnayîşê Mem û Zîn. Edebîyatê ma de, ziwanê ma de eserê klasîk kêm ê. Yanî ney ke ziwanê ma qîm nêkeno. ziwanê ma qîm keno, lê ma no, la ma no kar nêkerdo. Ma vajê wexto ke ziwanan danê têver, vanê zazakî û fariskî zaf hetan ra aynî. Ê rast a, zaf hetan ra aynî. Ma vajê sentaksê xo, morfolojîyê xo, çekuyê xo zêde ra zêde aynî. Ê ti ewnîyenê edebîyatê farisan ra, mêrikan çi kullîyatî ardê pêser, ê ti ewnîyenê edebîyatê zazakî ra çîyêk çin o. Yanî tîya de mesele çi yo? Ma vajê yew hêga esto, o hêga kerdo di cayî, heto yew, yew het de yew per de bax û bostan esto, ma vajê cîya cîya fekî estê, mêrikan erdê xo karito, ramito. Ê ma erdê ma bêber mendo. Ma nêramito, nêkarito. Nê ke erdê ma çîyêk nêdano. Erdê ma zî bi aynî şekil berhemdar o, bi aynî şekil ber dano. La ma nêkerdo. A xeletîya ma ya, ma vajê kêmaseya ma ya. Seba ke ziwanê ma de eserê klasîk kêm bî, o semed ra mi verê xo da Mem û Zîn. Mi va lazim o no eser ziwanê ma de zî bo. Badê mi verê xo da Leyla û Mecnûna Fuzulî. Mi o zî çarna zazakî ser. Ez ku ma vajê qeda bela nêro ser, xeyrî ser ma emser ê zî danê çapxane. Mi va yew zî ez bi xo nusena. Bi o qeyde hîkayeyê ma zî estî. Senî ke mîyanê ereban de Leyla Mecnûn esta, mîyanê ma kurdan de Mem û Zîn esto, mîyanê ereban de Husrev û Şîrîn nê hîkayeyî estî. Ê ma zî o qeyde hîkayeyê ma zêde yê. Ma vajê waya hewt birayan. Ti enê zey mesnevî binusê, destanêk vecîyena meydan. Mi Alik Fatik zî mi o qeyde tercîh kerd. Hem manaya xo giran a, ma vajê hîsîyatê wayî, birayî, macerayê ke yenê înan ser, tengîya ke yê vînenê. Mi o zî ard pêser. Yanî bi o şekil mi hîrê eserê klasîk dayî ziwanê ma. Înşallah ke faydeyê xo ma rê zêde beno û prestîjê ziwanê ma zî aver şino. Neslê ma û newe bi no qeyde kulturê ma, vistonikê ma zêde yê. Ez wazena ke nînan ra çend heb zey Alik Fatike, zey Mem û Zîn bêrê nuştiş. Belê, dest û mezgî to weş bo. O wext ma behsê Elik Fatik bikir. Elik û Fatik tu, helbet tu muheqeq hîkayeyê aye zî, yanî ew sanik a, yanî seke ma heme zanî. Tu na sanik a, sanik zî sey nesîr vanî, yanî sey duz nuşte nuşta û rayna zî bi sey şîîr nuşta arda ziwan, an tu sinî yew metod yanî şixulnawo îta de? Mi bi tarzê mesnewîyan nuşto. Verê roman çinî bî. Edebîyat de roman çinî bî. Roman demo modern de peyda bîyo, vecîyo meydan. Verê inê çeşît hîkayeyî wexto ke nuştenê bi tarzê mesnewîyan nuştenê. No eserê mi, yanî Alik û Fatik, esero ke klasîk o. Tira vanê edebîyatê dîwan, dîwan edebîyatî vanê. Qalibê xo, yê formê xo cîya wo, yanî formê xo yê standardî estê. Ma vacê înanê ke mesnewî nuştê, hîkayeyê verê nuştê, verê bi Bismillah dest pê kenê. Dima behsê Homayî kenê. Ino kaînat senî aferîyayo, behsê ê çi kenê. Behsê peyxamber kenê. Dima munacat esto, dua kenê. Dima ma vajê pîlê înan, padîşahê înan çi yo, ey vesifnenê, ey goynenê. Peyêna peyêne zî o çi paşawo ke verê înan de seba ke îdarê xo bikerê perey dano înan, ê paşayî goynenê. Formê xo no qeyde wo. Mi bi o form nênuşto. Mi seba ke ma bi bawerîya raya Heqî no eserê xo nuşt û mi bi Ya Xizir dest pê kerd. Ya Xizir yeno çi mana? Mi qismo verên de o vat. Qismo diyin de îtîqadê ma de Heq çi yo, no kaînat senî aferîyo, mi o çi vat. Qismo hîrêyin de Xizir çi yo bawerîya ma de, mi o çi vat. Qismo çarin de felek çi yo, qismo pancin de ziwanê ma çi yo, qismo şeşin de bawerîya ma çi ya. Mi enê çî vatê, no eser 40 qisiman ra yeno pêser, hewt qismê verên umûmî yê. Hîrê qismê verên zey formanê standardan ê ke cîya yê, no qeyde yew eser ke nusîya, hîrê qismanê peyanan de yew de nuştox ozrê xo wazeno. Vano beno ke xeletîya mi esta, şima mi û mekerê, mi qic mevênê, ozrê xo wazeno. Qismo bîn de qalê heyatê xo keno. Qismo peyna peyên de qelema xo dano qiseykerdiş. Mi nî pêro kerdî. No eser mesnewî yo û mi a hîkayeya Alik û Fatike ser ra heta peynî zey mesnewîyan nuşta. Bi no form nusîyayo no kitabê mi. Belê, spas kena. O wext yew parçe biwane kitab ra. Beno, beno. Belê. Qismo verên de, yanî mi bi Ya Xizir dest pê kerd. Ya Xizir yeno çi mana o vat. Û çend beytanê peyênan o qisim ra ez biwanî. Belê. Şarê ma şarê to yo ya Xizir, zarê ma zarê to yo ya Xizir. Şarê xo daîm bike ya Xizir, zarê xo qayîm bike ya Xizir. Ya Xizir bihesne awazê mi, ya Xizir bîya ca nîyazê mi. Zîyade ra xirab o fêlê mi, emma pîr û pak o emelê mi. Dest bena xo bi nîyetê başî, la kena hezar xelet û şaşî. Mi nîyet ardo yew estanike, a sanika Alik û Fatike. Ya Xizir, xîlafe mede vatiş, ya Xizir, xelete mede nuştiş. Ya Xizir, karê mi bibere ser, ya Xizir, ti mi bike muyeser. Mi meke muhtacê mixenetî, meke muhabetê melanetî. Dûr bige mi ra qede û belayî, meke bengînê va û hewayî. Lingi meverde kerre û kemere, meya mi ser de bela û betere. Nesîb meke loqmeyê haramî, hasil bike meqsed û meramî. Ver de rast bike raya heqîye, name mevece bi neheqîye. Ti bi xatirê Heq û Homayî, xatirê a wayê ê birayî. Ya Xizir, qey sereyê Elikî, qey sereyê ê qicê lorîkî. Ya Xizir, qey sereyê Fatike, qey sereyê a vila nazike. Ti bi xatirê her di mehruman, ti bi qedirê her di mexsuman. Ti bi xatirê her di bêkesan, ti bi bêkesîya ê di kesan. Yê mi to ra rica û minet o ya Xizir, yê to lutf û himmet o ya Xizir. Nîyazî qebul bike ya Xizir, miradî hasil bike ya Xizir. Belê, zaf zaf spas kena. Înşallah, yanî ma newe kitab vecî, hema ma dest nikewto. Înşallah nizdî ra, yanî ma genî û wanenî. Belê, yanî çigo wazenî zêde bikerî, çigo vacî, kerem ke, yanî hemen hemen persê mi qedîyayî. Ez pêna pêna ina çî vacî. Verê ma ser o înkaro giran estbî, asîmîlasyono giran estbî. Înkar û asîmîlasyon zor nêberd ma. Nika zaf çî êdî ma dest der o. Lazim o ma kulturê xo de, ziwanê xo de, edebîyatê xo de îqna bê. Îqna bîyayîş yewna çî yo, zanayîş yewna çî yo. Yew merdim ti tira vajê alkol çîyo baş nîyo, o vano rast a, çîyo baş nîyo. La ancîna zî alkol şimeno. Yanî îqna nîyo o mesele de. Çîyo ke ez vînena, teber ra çîyo ke mi dîyo, miletê ma vano, ma xeylê aver zî şîyê, la no aver şayîş bi destê sazgeyan û dezgeyan nêbîyo, bi destê kesanê îdealîstan bîyo. Ma lazim o êdî inê xebatanê xo bi şekl û sazge û dezgehan bikerê. Ma rê televîzyon lazim ê, ma rê medya lazim a, ma rê mektebî lazim ê. No kî êdî karê şexsan nîyo. Nê lazim o organîzasyonê pîl bikerê. Ziwanê ma bêwayîr mendo û ma zî, miletê ma zî na mesele de tam îqna nîyo. Lazim o ma xo îqna bikerê, êdî zaf çî ma ra vîyareno. Yanî înanê teberê girêdayî, înanê teberê ma nîyo, girêdayî ma yo. Belê, zaf zaf spas kena. No zî yew mesajo baş bi. Hêvî kena temaşekerdoxê ma nê mesajanê to bigirê dîqat. Belê, ma warê ziwanê xwu mevêcî, kulturê xwu mevêcî, warê xwu mevêcî, kes warê ma nivêceno. Gereke verco ma wayirê xwu vecê ke û ma bieşkê şar ra zî çî biwazî, çî biwazî çi qenîye bi, destek eger ma biwazî, destek teber ra biwaza, ma hêvî gereka ma bi xwu wayirê xwu vecê. Û ez jî her wext vana, yanî her kar wexto kolektîf bibo yew faydeyê hêna zaf beno. Serê xwu merdim eşkeno zaf çî bikero, la serê xwu çî kerdiş bes nîyo. Merdim, yanî, gereka bi dezgeyan, bi organîzasyonan, yanî bi kolektîf kar bikero. Spas kena, yew bernameyo zaf weş bi. Û tu rê serkewtin wazena cuyê tu de û kar û barê tu yê edebîyat de. Weş û war bi. Ez spas kena, berxudar bê, bi can û weşî bimanê. Belê. Temaşekerdoxê erciyayî, ma rayna amê peynî bernameyî Vîr û Vate. Şima hemeyan rê spas kena ku şima wext xwu abirna, ma temaşe kerd. Û heme embazanî ke bi komentaranê xwu paşt da ma ci rê spas kena. Embazanê teknîk rê, Ozan û Newroz rê spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn weş û war bin, bên, şandê şima weş bo.